Цандрипшьа ҳаблан инхо ҩнызқь шықәса рзы Матасиан Акоп Самвел-иԥа республикашьа уцтә закәан еидкыла ахԥатәи ахәҭа, ҩышәа-жәыхԥатәи ахәҭа, ҷаахԥатәи ахәҭа, ҩышәа-жәиԥшьбатәи ахәҭа, ҷаактәи азгәаҭа рыла иарбо ацәгьоура идрыԥхьаӡалоит. Ашьауса материалқәа рыла хыхь зыӡбахә ҳәо атәылауаҩ закәанамкәа Урыстәылатәи Федерациа аҟынтәи иаахәаны аҳәаа иахыганы Аԥсны аҵакыра дгьылахь иалигалеит хыԥхьаӡара рацәала рҩышьыгатә маҭәашьар Метадон. Иара ари амаҭәашьар анаԥшыҩцәа алархәны хаҭала иеимдаран инапала ицәыригеит. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит аихамҩатә станциа, Гагра амилициа алинеитә хәшашьа аусԥшаара агәыԥи Аԥсны Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра алинеитә усбарҭа транспорт аҟны русзуҩцәа. Дара Матасиан дааныркылеит агәаҭара аушьҭра ҭыԥ Соу аҟны аҳазылхратә ҳәаа данахыс аамышьҭахь. Иахьазы Матасиан изакәанамкәа арҩышьыга еидкыланы дахьыҟаз азы административ хьырхәрас жәохәымш иқәҵаны дырбаандаҩ, занацәтәи аусҭҵаара аорган Аҟәатәи аӡбарҭа азыҳәа иадҵааланы иҟоу иаанкыло хьырхәрас ирбаандаҩразы. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аԥсны Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра алинеитә усбарҭа атранспорт аҟны аусҭҵаара агәыԥ.